آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иман дилла саг АллахӀ бакъваь, цу Даьлах тешаш вола саг, ше вала везалга ха а ховш, валар цӀа доагӀаргдолга ха а ховш, цу ше кхеллача Далла духьал отта везалга а, цунна ше жоп дала дезалга а из кхетадеш, цунна дог тийша а волаш, из хар, из кхетар кхоачам бац, дог тийша а волаш, ше мел даьча хӀамах, ше мел леладаьча хӀамах, ше мел аьнначох, хьа мел даьчох хьисап хургдолга кхетадеш, иштта волаш вола саг массахана а тоавала гӀерташ а, нийсвала гӀерташ а, цӀенвала гӀерташ а сутара хила веза из. Хила декхар ва из иштта. ХӀана аьлча, вала везалга цунна ховш хилча, ше леладаьча хӀамах, ше хьадеш долча хӀамах жоп дала дезалга, хьисап хургдолга цо кхетадеш хилча, кхы никъ бац цун. Мухул дукха тоавалар, нийсвалар мара. Тоавалар саго ший Ӏамал тоаярах тара, Ӏамал тоае гӀерт саг, нийсагӀа дола хӀама хьаде гӀерташ. Ший маьженашта хьадеш дола хӀама, ший Ӏамал а нийсъе гӀертарах тара, хьарам хӀама дита гӀерташ, Ӏоасал йита гӀерташ, мухул Дала яхар дукха хьаде гӀерташ сутара волаш хиларах тара, е цул чӀоагӀагӀа саг сутара хила веза ший дог тоаде. Ший дог, дог керте да. ХӀана аьлча дог да из. Шийна чу иман дар дог да. Даьлах кхерар шийна чу чудар дог да. Из дог тоаделча къематдийнахьа пайда бергбар из дог да. «إلا من أتى الله بقلب سليم». ЦӀенача дегашца хьавеначоа мара пайда бергболаш да дац из къематди, йоах Дала. ЦӀенача дегашца. Тоаденна, нийсденна долаш дола дог да из. Шийна чу иман долаш дола дог да из. Цудухьа цу дега чӀоагӀа терко яьй бусалба дино. Вож Ӏамалаш, тӀехьенара Ӏамалаш-м дукхане ю, дукхане е, аьттув боаллаш я. Бакъда е дега Ӏамал, е дог тоадар, е дог нийсдар, е дог ший хила дезача тайпара Даьлаца дӀаоттар, из массанена Дала денна дац из, массанена хургдолаш дац из. Цудухьа из хилийта а, из тоаде а, из нийсде чӀоагӀа сутара хила веза. Къематдийнга дог доахаш вола саг, къематдийнга сатувсаш вола саг. Цу къематдийнахьа из дог тоаденначарна мара пайда бергболаш да дац из къематди. ТӀаккха из дог мишта да аьлча, цкъа тоадаь, цкъа нийсдаь, хьо дӀаэттав аьнна доаллаш дац из. Массахана а, массахана дӀаяха езаш йола процесс я из, тоавалар, нийсвалар, нийсача хӀаман тӀа латтар, бакъдолча хӀаман тӀа латтар. ХӀана аьлча дог чӀоагӀа хувцалуш да из. Хувца сихлуш да из. Цкъа хьона тоаденна аьнна хетача хана юха мачча а даьле, гал а даьле, дӀаотт из. Талхад тӀона дар кхы дӀадаьннад аьнна хетача хана Дала къахетам бе, тоадале дӀаотт дог. Хувца чехкалуш да из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, дӀа кхехкаш дола хий, цу яьча оаш цӀера тӀа хий Ӏооттача, из хий кхехка доладелча, цу цӀеро, цу йӀовхало из хий кӀалтӀа эттарах тара, иштта кӀалтӀа тӀуллаш латт шоана из дог, йоах, иззал хувцалуш, цхьан меттел ца латташ. Цудухьа цо вайна хьийха дуӀа да, пайхамаро хьийха дуӀа, صلى الله عليه وسلم: «اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك», аьнна. Вайна хьахьийхад цо из, вайна фу де деза вайга хьааьннад цо. Я АллахӀ, дегаш хувцаш вола Даьла, хувцалуш да уж дегаш. Цхьан метте латташ дац, дегаш кӀалтӀадоахаш вола Даьла, са дог хьай дина тӀа нийсделахь. Цу дуӀа, цу Элчано вайна хьахьийхача дуӀано хьахайтар фуд? ЦӀалата деррига Даьла кара долга хьахайт вайга. Дог хувца йиш яр АллахӀ ва, тоаде йиш яр АллахӀ ва. Цудухьа хьо нийсве йиш яр АллахӀ мара вац, деррига АллахӀа кара да из, цу Даьлах тийша хила веза хьо, цу Даьлага товш веза хьо, цу Даьлага хьоаставала веза хьо, хье кхеллача Даьлага. Цунгара деха деза Ӏа. Хьай хьинарах е хьай хьаькъалах е хьай низах хӀама тоаладу яхар бакъ дац хьона, АллахӀа хьона тавфикъ ца лой. Даьла ва из хьона хьадала дезар. Даьлага хьоаставала веза хьо. Элча хьоаставеннав Даьлага, صلى الله عليه وسلم. Цо дийхад Даьлагара: اللهم يا مقلب القلوب, дегаш хувцаш вола Даьла, вай иштта хьоастадала деза. ثبت قلبي على دينك. Сен тӀехьа нийсде деза дог, сен тӀехьа соцаде деза дог? Хьай дина тӀехьа. Из да деха дезар. АллахӀа дина тӀехьа, АллахӀа шариӀата тӀехьа. Даьла везара тӀехьа, Элча везара тӀехьа, صلى الله عليه وسلم, Элчан суннат дезара тӀехьа соцаделла са дог яхаш деха деза. Деха деза, хьарам долча хӀаман тӀехьа ма соцаделла са дог. Далла Ӏаса хилара тӀехьа, хьайна Ӏаса хилара тӀехьа ма соцаделла са дог. Дуне дезара, дунен дӀадаргдолаш дуне дезара тӀехьа ма соцаделла са дог. ДӀабаргболаш бола дунен чам безара тӀехьа ма соцаделла са дог, цу тӀехьа ма латтаделахь. Хьай дин дезара, хье везара. БидӀат дезара тӀехьа ма соцаделахь. ЧӀоагӀа чам болаш да уж цхьадола бидӀаташ, чӀоагӀа чам болаш да уж дунен цхьадола белхаш. Уж хьарам дола хӀамаш дезалуш, дезалуш да уж. Талхаш дегашта дезалуш да уж. ХӀана аьлча, саг тӀера воахаш дола белхаш дукха да дунен чу. Соблазнаш дукха я. Саг Ӏехавеш дола хӀамаш дукха да. Иман кӀезига долаш вола саг, дог тоаденна воацаш вола саг, дог ийша волаш вола саг тӀехьаваьле дӀавода царна. Из деза дале. Гучахь ламаз деш хургва хьона из. Маьждиге, хийла маьждиге водаш хургва хьона, кхыдар деш хургва, хӀаьта дог тоаденна хургдац цун. Цу хьарам долча хӀаман тӀера хьавала могаш хургвац из, из дезара тӀера хьавала могаш хургвац из, хӀана аьлча дог талхац цун. Цудухьа Даьлагара деха деза, уж хьарам хӀамаш дезара тӀехьа ца нийсдеш, хьай дина тӀехьа нийсделла са дог, бакъдолча хӀаман тӀехьа оттаделла са дог яхаш. Элчано даьр да, صلى الله عليه وسلم. Дега хьадоагӀаш дола хӀамаш, дог толхадеш дола хӀамаш, дог ца могаш деш дола лазараш дукха да. Хьо дувца эцаш дукха ха езаргйолаш из. ХӀара цхьацца лазар вай хьаийцача дукха ха езаргйолаш. Дукха лазараш да уж дега хьадетталураш. Медицински лазараш дац вай дувцараш. Сага дог, иман тӀехьа латташ дола дог, цу тӀера доахаш дола лазараш да уж. Цу иман тӀера сага дог доахаш дола лазараш да уж. Царех цхьа лазар да, тахан, иншааллахӀ, вай хьоадергдар, вай дувцаргдар. Цу лазарашта юкъе доккхагӀа долча лазарех да из. ДукхагӀа наха юкъе дукхагӀа даьржача лазарех лазар да из. Из фуд? مرض العجب. Цхьан дешаца аьлча, курал, курал чуювсар да из дега чу. Вешта кӀезига даьржа хьо из дош хьадоаржаде хьо эттача, Ӏуджб яхар курала цхьа дакъа да из, сага шийга цхьа доккха хӀама хетар да из. Со аьнна сага хетар. Ший кхычарех лакхагӀа саго оттавар. Сага ший нахал тӀехьа ва аьнна сага уйла чуйоссар, из дог иштта цо цунна дӀатӀакхачийтар. Из да из Ӏуджб яхар. Шийга цхьа хӀама хетар сага. Из хьарам да, из саг толхавеш да, сага дог толхадеш да, саг ший имана вохавеш да, сага къематди хӀалакдеш да, къиношта юкъе доккха долаш къино къа а да. Цхьаболча Ӏаламнаха, цхьаболчар ширкал дара нийса оттадаьд из. Сен духьа мичахьара ийцад цар? Цар йоах, курал, курал АллахӀа куц да из йоах. АллахӀ мара вац куравала йиш йолаш. Деррига карадар. Массадолча хӀаман тӀехьа низ кхоачаш вар. Ший лайнар хьаде йиш яр. Ший безамар чакхдоаккхаш вар. Массахана дийна вар. Массахана волаш вар. АллахӀ мара вац, из мара вац куравала йиш яр. Цу Даьла куц да из куравалар. Цу Даьла мара доа хила йиш йоацаш куц хьайна Ӏа хьатӀадеча, цу Даьла куцах хьайна куц хьатӀаденар хул хьо йоах, ширкал да из йоах цар. Цхьаболча Ӏаламнаха аьнна да из, хьоадаь да из. Иззал кхераме, иззал во, иззал ийрча къа да из. Со аьнна сага хетар, из курал чуйоссар сага. Цудухьа ӀабдуллахӀ Ибн ал-Мубарак яхаш воккха Ӏаламсаг хиннав, салафий лоархӀаш воккха Ӏаламсаг ва из. Цунга цо хаьттача, цу Ӏужбах, цу куралах, со аьнна хетарах цунга хаьттача, цо аьлар йоах: «لا أعلم في المصلين شيئا شرا من العجب». Ламаз деш болча нахагахьа, то есть бусалба нахагахьа яхар да-кх из, ламаз деш болча нахагахьа цул во долаш къа, цул во долаш хӀама дайна дац цунна. ХӀана, деррига толхаду цо. Сага дог цо толхадича, дега тӀара хьадоагӀаш да йихи да цар. Дегаца хоттаденна да йихи мел да цар. Дог да эггара хьалха саго тоаде дезар. Из цун толхалча, цул во кхы хӀама, бусалба наха юкъе цул во кхы хӀама дац йоах Ибн ал-Мубарака, Дала къахетам болба цох. ХӀаьта иззал из во долаш, из Ӏужб, иззал саг хӀалаквеш дола из курал. Со аьнна хеташ дола хӀама, малагӀа бахьанаш да из хьадахьаш? Довза ма дезий, иззал во долаш дола хӀамах лоравала ма везий, ма хулла юхакхета ма везий, малагӀа бахьанаш, малагӀа белхаш да из курал сага хьатӀехьаш дола белхаш. Ӏаламнаха дийцад уж бахьанаш. Царех эггара хьалха хьоаде тоам бар, эггара хьалха хьоаде хьакъ дар да ضعف اليقين йоах цар. Из курал хьатӀехьаш долча бахьанех эггара хьалха латташ дола бахьан лоархӀаш да ضعف اليقين, сага дог тийша хилар, ийша хилар. То есть саг Даьлах тешар, цу Даьлах тийша хилар, ший кара хӀама доацилга цунна хар, АллахӀ воацаш ший цхьаккха хӀама йоацилга цо кхетадар, из дегаш цунна чудажар, из якъин, из дог тийша хилар. ХӀана, Даьлах теша иман дул саго, Даьла бакъ ва саго. Но из геттара шеко йоацаш, из дӀачӀоагӀде, из якъин яхаш дола хӀама хила деза цун дега чу. Тешар цаӀ да, иман дилар цаӀ да, Даьла бакъвар цаӀ да, но из якъин дӀатешаде деза цо, из дог дӀачӀоагӀде деза цо, цхьаккха тайпа шеко хьатӀаэцаргйоацаш цо, цхьаккха тайпа шек варгвоацаш, из гал варгвоацаш. Из якъин цун ийша хуле, из дог тешар цун ийша хуле, кӀалдиса хуле, из уже лазейка цу курала дега чу чуяьл. Бакъда Даьлаца цун хила еза уйла. وقلة الاستعانة بالله تعالى, лакхаволча Даьлаца гӀо лахар цун кӀалдиса хуле. ХӀана аьлча саг массахана а Даьлаца хоттавенна хила веза, Даьлаца бувзам болаш хила веза из, Даьлах тийша хила веза из, Даьлага кхайкаш хила веза, Даьлага хьоасталуш хила веза из. Из АллахӀ ца хилча, ший цхьаккха хӀама доацилга, ший цхьаккха хӀама йоацилга кхетадеш хила веза из, дега чу чудажа хила веза из. Цудухьа массахана Даьлаца связь лелаю саго, иман дилла саго. Даьлага хьоасталу из, Даьлагара дех цо, дуӀа ду цо, Даьлага кхайк из. Ший мел дола хӀама Даьлаца хотт цо. АллахӀа тӀа болх бехк ва из массахана а. Цхьаккха хӀама ший кара доацилга кхетадеш ва из. Из уйла цун чӀоагӀа хуле, из استعانة بالله, Даьлаца гӀо лахар цун чӀоагӀа хуле, тӀаккха а курала чуяь моттиг хургьяц. Но цун ийша хуле, ший низах тийша из хуле, ший хьинарах тийша из хуле, кӀезига со аьнна хеташ дола хӀама тӀаккха чудосс. Из никъ ба. ДӀахо цу моча бахьанех, из курал чуйоссача бахьанех бахьан да الغفلة عن حقيقة الضعف البشري. Саг ший ийша хилар, ший кӀалвиса хилар, ший кара хӀама доацаш хилар саго дицдалтар. Сага ха ма дезий ший малув, ший фий, ший хьа мичахьара ваьннав, ший хьа сенах хиннав, ший фу кара да, ший пӀелг лозабаьлча, ший кара хӀама доацилга. Из пӀелг лоза ца балийта, ший кара хӀама доацилга. Из пӀелг лозабаьлча, деррига дегӀага из хала хетар, из лазар кхоачилга. Дукха хӀама ма дий саго уйла еча, ший кара хӀама доацилга сага дӀахо. Хьа сенах ваьннав из саг, сенга кхоачаргва из, йихир фу хургда цох. Из деррига а, цу хӀама, из хӀама саго дицдалтаре, цу тӀера уйла яларе сага, ший малув сага хара тӀера, цо уйла тӀера, цун уйла тӀера яьлча, тӀаккха а курал чуйоссара, со аьнна хеташ дола хӀама чудоссара никъ хул цун, бахьан хул цун цох. Лазар хьакхет цох. ДӀахо цу бахьанех да, из курал чуйоссара бахьанех да, дунен дӀадоладолча пайдашца саг Ӏехавалар. Рузкъа хьадеча, боккха бохам вӀаштӀехьабаьлча, балха эттача, геттара кӀезига ший уйла лакхъяла волаву-кх саг. ХӀа, аьле, цхьа хӀама хет шийх. Хотя цун хьинарахи, цун низахи, цун хьаькъалахи хинна хӀама дац из. Из лаьа вӀалла из хьакхоллалехь, Из хьакхолла вӀалла гарга хилалехь денз, АллахӀа цунна яздаь Ӏам да из, цунна хила дезаш. Цун безам бале, цун безам беце, из хьакхача дезаш хӀама да из. Дала оттадаь да из. Е из оттадаь дале, е цо фу ду хьажа оттадаь дале, АллахӀ ва из ховр. Ну, Дала оттадаьд из. Ший, из деррига дицдалийта, цу дӀадаргдолча дунен пайдашца саг Ӏехавалар, цу рузкъаца, цу хӀамашца, цу моттигашца. Из Ӏехалой, цига уже моттиг хьайийллу, куралла чуйосс. Ер уже шийх цхьа хӀама хеташ ва, ер уже Даьла тӀара уйла яьнна ва, ер деррига Даьлагара долга уже дицдалийта тӀо, АллахӀагара мара хила йиш йоацилга дицдалийта тӀо, аьле, шайтӀано чутосс из курал. Дуне ца довзар, цу бахьанех бахьан да الجهل بحقيقة الدنيا, дуне ца довзар, дуне фуд, дуненах хӀама хетар, укх дуненах вашар саг, укх дуненах цхьа геттара доккха хӀама хетар. ДӀадаргдолаш дола дуне, цкъа чакхдала дезаш дола дуне, укх дунен цхьа кӀезига ха яккха мара Дала вайна денна доацаш дола дуне, вай зе, вайна испытани е Дала вайна денна долаш дола дуне, укхунах цхьа хӀама хетар, укхунах вашар, укхунах цхьа доккха хӀама хетар. Дуне фуд ца хар, дуне хьакъикъат, цун суть фуй ца кхетар. Цу хӀамо никъ хьабел цу курала, дега чу чудосс, чуйосс. Элчано, صلى الله عليه وسلم, наӀалт аьннад из дуне. Дуне наӀалт аьннад, дунен чу мел долаш дола хӀама наӀалт аьннад, Даьла хьехавар, цун юхера хӀама, цун юхера мел дар мел доацар. Даьла хьехавар, цун юхера дар мел доацар. Ӏилма Ӏомадаьри, Ӏилма долаш вари, Ӏилма Ӏомадеш вар мел воацар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Даьла наӀалт аьннад яхар фу яхар? Дала шийх дӀагаьна даьккха хӀама да из. Ер дуне Дала шийх дӀагаьна даьккха, Дала дӀаюстара даьккха дуне да, тӀаккха цох цхьа хӀама хетар. Дала шийх гаьна даьккхача дуненах цун хьакъикъат ца йовзар, цох цхьа хӀама хетар, из дега чу чудужадар. Из уже цу курала ниӀ хьаеллаш да. Доккха долча бахьанех бахьан лоархӀаш да цу Ӏужбах сага шийх цхьа хӀама хетара, цу куравалара бахьанех бахьан лоархӀаш да саг дукха хеставар. Саг дукха хеставар. Саг хеставеш хилча, особенно цун юхь духьал, цун хьалхашка Ӏа саг хеставеш хилча, зе да из Ӏа цунна дер. ТолхавоагӀа Ӏа саг. Иман кӀезига долаш вола саг хӀаьта а, цу хӀалаквеш да из. ТӀаккха из хеставар дезар, из хеставар, хесташ бакъахьа хетар, цунца, ше хесташ хилча, цунца самукъадалар, геттара цунах паргӀатвалар дий, из да. Курала ниӀ хьайийллаш да из. Цудухьа хийла даже Ӏа из хоаста ца вича эгӀазводаш, Ӏа цо даь хӀама хьо ца дича новкъа хулаш, иштта хеставар дезаш хул цхьавола саг. Цудухьа оалаш да из: قابل المدح كمادح نفسه. قابل المدح كمادح نفسه. Из ший хеставар хьатӀаэцаш вола саг, геттара из раьза волаш, из шийна хилча бакъахьа хеташ, из къоабалдеш вола саг, ший дегӀ, ший хеставарах тара да из, йоах. Саго дӀаэтта ший хоаставеш хилча, цхьа во лоархӀ вай. Аз из даьдар, аз из вож даьдар яхаш, ший саго ший хоаставеш хилча во лоархӀ нах лоархӀаций. Из морг да, ший хеставеш хилча, сага дезаш хилча, из морг да из, йоах. Какая разница? Из Ӏайха оалар цаӀ да, наха оалар из морг да. Хьона из дезаш да. Цудухьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀа тахьзир даьд саг хеставара, цу куралла тӀавугаш дола саг хеставар дий, со аьнна хеташ долча хӀаман саг тӀавугаш дола хеставар, цох Пайхамаро нахьи даьд, ма де из, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Имам Муслимо дийца, кхычар дийца цӀена хьадис да. باب، في باب النهي عن المدح إذا كان فيه إفراط وخيف منه فتنة على الممدوح. Уж хьадисаш гулдеш хилча, цхьацца разделаш йолаш, цхьацца доакъашкахьа дийкъа да уж хьадис. Е дакъа из дувцаш, е тема ювцаш да, е дакъа, е болх бувцаш да аьле. ТӀаккха е раздел хьаоттача хана цу Ӏаламнаха, имам Муслимо цун озаглавить даьд, цун цӀи яьккхай цу разделе, цу даькъе. باب النهي عن المدح. Ер дакъа да саг хеставара нахьи деш, саг ма хеставе яхаш. إذا كان فيه إفراط, геттара тӀехдаьнна, цунгахь тӀехвалар хуле, وخيف منه فتنة على الممدوح, из хеставеш волча сага фитнат хиларах кхерам бале. Из вообще чӀоагӀа во да. Из Ӏа хетар вола саг цунца Ӏехалвенна, цунца геттара чӀоагӀа кураваьнна дӀагӀоргволаш вале, из вообще во да, из саг хӀалаквар да, из Ӏа хетар вола саг, Ӏа цунна дер зе да. Цу хьадисага доагӀа: «مدح رجل رجلا عند النبي صلى الله عليه وسلم». Цхьан къонахчо кхывола къонах хоаставир пайхамара гарга. Пайхамар волаш, صلى الله عليه وسلم, цхьанне шоллагӀвар хоаставаьв. Геттара тӀехьаваьнна хоаставаь хургволаш ва-кх цо из. فقال, пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: «ويحك». Ай, хӀалакхила хьо, аьлар цо, йоах. «قطعت عنق صاحبك، قطعت عنق صاحبك مرارا». Дуккхаза, ай, хьай веший, хьай новкъостий фоарт кегмийра Ӏа, хьай новкъостий фоарт кегмийра Ӏа, аьлар цо, йоах. То есть, зе ма дарий Ӏа цунна, хӀалак ма варий Ӏа из. Во ма дарий Ӏа цунна. Цхьаькха риваятага доагӀа: «قطعتم ظهر الرجل», къонахчун юкъ кегйир оаш. Къонахчун юкъ кегйир оаш, хӀанз из хоаставаь. ثم قال, тӀаккха аьлар цо, йоах: «إذا كان أحدكم مادحا صاحبه لا محالة», нагахьа санна шух саг хоаставенна ца воалаш, хоаставича, ца хоаставича варгвоацаш, из хоаставе везаш хуле, «فليقل», цо ала, йоах, ала дезар фуд: «أحسب فلانا». Сона иштта хьанехк дар, иштта ва мотт, иштта хет сона из. ХӀана аьлча къайладар хьона хӀама хов, цун дег чу доаллар хьона хац. Хетар мара ала йиш йий хьа, хьона бӀаргагуш дар мара ала йиш йий хьа. Иштта мотташ ва со из. «والله حسيبه», АллахӀ ва цун хьисап дергдар, АллахӀа хов цун къайладар. «ولا أزكي على الله أحدا». Цхьаккха саг аз хоаставац. Къайладар АллахӀа хов, АллахӀа бекхам бергба цунна. Шийна ца ховш дола хӀама АллахӀага, шийна ца ховш дола Ӏилма АллахӀага даларах тара, АллахӀа хов из аьнна аларах тара, укх метте аз АллахӀа хов цун къайладар, аз хоаставац из аьнна, оал цо, йоах. Аз яхар сайна моттар да, сайна хетар да. Иштта хет сона. Иззал лоравала везаш, иззал кхераме долаш, сага зе дала йиш йолаш къамаьлаш да уж, вай дукха теркал ца деш. Цудухьа йоах вайга Дала, Къуръан чу Дала вайга хьаяхар из да: «فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى». Шоай дегӀамаш хеста ма де. Оаш шоаш хестаде дезаш дац. ХӀана аьлча АллахӀа дикагӀа хов шух дукхагӀа Даьлах кхерар малув. Шух дикагӀвар малув, нийсвеннар малув, тоавеннар малув. АллахӀа хов, оаш хеставе везаш вац саг. ТӀаккха укхаза хаттар отт укхаза. Мишта ховргда сага иззал кхераме долаш дола из Ӏуджб, из со аьнна хетар, шийх цхьа хӀама хетар, шийх кхычарел лакхагӀа оттавар, из курал, из шийга из йолаш я, яц сенах ховргда, из уйла шийна чуяссай, из Ӏуджб шийх хьокхаденнад, ший дега хьокхаденнадац сенах ховргда, малагӀа симптомаш, малагӀа белгалонаш я из лазар хьакхетара. Нагахьа санна, йоах Ӏаламнаха, бакъдолаш дола хӀама цо хьа ца эце. Бакъдар Ӏа дӀааьлча, къаьстта дӀа кӀезига къовсам баьннача хана хьагучадоал из. Саг къувса волаваларе, саг кӀезига чураваьнна, из хӀама къувсаш хилча, цига бакъдолаш дола хӀама цо хьа ца эце, бакъдола хӀама цо юхадетте, из уже шийх цхьа хӀама хетар да хьона, йоах. Кхыча наха кхардаш вале, кхыча наха, кхыбола нах шийла эсала хеташ, кӀезига хеташ, из уйла чуясса вале, значит, дагагӀа из лазар хьокхаденнад цох. Даим цӀена ший хетар, ший раъй, ший мнени, из хьалхайоаккхаш, из лакха хеташ, кхычар аьннар, ше аьннар чӀоагӀа хеташ вале, Ӏуджбах хьокхавенна ва из. Ӏуджб цох хьокхаденнад. Хьаькъал долча нахаца, Ӏилма долча нахаца, мегаш болча нахаца дагавоалаш из веце, сона, сайна хов, сай фу де деза. Сайна ховр кхоачам ба сона яхаш уйла йолаш из вале, дега чу курал чуясса, Ӏуджб чу хьокхаденна ва из. Ший боларгахьа курал еш, сонта, геттара сонта болар долаш из вале, шийна ховргда цунна, ший из болар мишта да. Хьокхаденнад цох из. Доаллаш ва из, из Ӏуджбал. Нагахьа санна ше деш дола Ӏибадат, ше Далла мутӀахьа хилар, геттара дукха хеташ, геттара доккха хеташ, геттара чӀоагӀа хеташ из вале, Аз-м иззал хӀама даьд аьнна хеташ из вале. Значит, шийх цхьа хӀама хеташ ва из, уже курал чуэцаргва из. Ше хьаваьннача моттигаца доаккхал деш, насабаца, хьасабаца, ший хьалха шоай даьша леладаьча хӀаманца, тхо иштта хиннад, тхо вешта хиннад, тхо иштта хьадаьнна моттиг я тха яхаш, хӀама дувцаш. Наха юкъе из доаржадеш из вале, тахан дукха да-кх из хӀама, ший-ший котвала гӀерташ, ший-ший тайпа, ший-ший къамаш, тхо чӀоагӀа да яхаш, хьакъаста гӀерташ. Хьокхадаьннад цо из тӀаккха. Кхы а ба цунга. Курал чуэцай цун дайча. Нагахьа санна ший Дала шийна деннача халкъанца, ший сибатаца, ший гӀовнаца, ший дегӀаца цо курал йой. Ший мо воацачунца, ший мо воацачох кхардаш, ший мо воацар кӀезига ший лоха хеташ, къаьстта цу хозалца, цу дегӀамашца дукха кхалнах ю уж куралаш. Из хуле курал чуйоссар да из, уже Ӏуджб хьалатац цун дегах. Хьа кара хӀама дац из, хьа кара хӀама долаш кхача дац хьога из дегӀ, из сибат. Е хьога хаьтта, хьона денна дац из. ТӀаккха мишта воал хьо кура? Ший дегӀ хесташ, ший къинош дацдалташ, ший къинош кӀезига хеташ. Даже из къинош, даже из хьадой, уж кӀезига хеташ, цхьа иштта кегий хеташ вале, значит, уже шийх цхьа хӀама хеташ ва саг. Ший къинош кӀезига хета мегаргдац. Лоам мисел хета деза, зӀамига ший хьадаь долаш да къа, хӀана аьлча Далла хьалхашка. لا تنظروا إلى صغر الذنب، ولكن انظروا إلى عظم من عصيتم. Шо оаш даь долаш дола къа зӀамига хиларга ма хьежалаш, йоах. Из шун, оаш шо Ӏаса хиннача Далла, из шо Ӏаса хинна волаш вола АллахӀ, из веза хиларга хьежалаш, йоах. Из хьога Дала ма де яхаш дола хӀама, из хьадаь волаш вола АллахӀ, из веза ва хьона, чӀоагӀа ва хьона. Цунга хьежалахь, йоах, тӀаккха ховргда хьона Ӏа даьхар доккха долга, Ӏа даьхар кӀезига хӀама доацалга, хьо цкъа Ӏаса хинна вале. Иштта уж хӀамаш да, симптомаш я уж, белгалонаш я уж. Уж хьогахь яле, значит, хьо орцагӀвала везаш, хьо корзагӀвала везаш, хьо дог тоаде хьакъ долаш, хьай дега орцагӀ хьо вала везаш да из тӀаккха. Тамашийна дар, тамашийна хьакъ долаш да, царел массанех а тамашийна да аьнна ала йиш йолаш. Къе саг, къе волаш вола саг, миска волаш вола саг, таро йоацаш вола саг, из кура валар, из кура хилар. Вроде бы, да, дунен меркашка диллача а, наьха нах кура балар теркалдича а, кура вала йиш йоацаш вола саг ва из. Из кура валар, из кхы а мугӀа лоархӀ. Из моча нахах мугӀа лоархӀ из, из моргвар. Цудухьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة. Кхо саг ва Дала къематдийнахьа шоашка къамаьл дергдоацаш. АллахӀ раьза волаш къамаьл дергдац царга. АллахӀ царна раьза хинна. ولا يزكيهم, уж цӀенбергбац Дала къинойх. ولا ينظر إليهم, АллахӀ дӀахьожаргвац царгахьа. Царна раьза волаш дӀахьожаргвац царгахьа АллахӀ. ولهم عذاب أليم, царна чӀоагӀа дола, лозавеш дола чӀоагӀа Ӏазап хургда царна. Иззал къа хургдолаш ба нах. Бувц Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иззал хӀалакхинна нах ба-кх уж, аьлча, мишта фу да царех. Малаш ба уж? شيخ زان. Зина даь волаш вола воккха саг, ха яха саг ва, хана воккха саг ва, зина даь. وملك كذاب, харц луш вола, харц луш вола паччахь ва, харц луш. وعائل مستكبر, кура волаш вола къе саг ва. Имам Муслима, кхычар дийца цӀена хьадис да из. شيخ زان, йоах Пайхамаро эггара хьалха, صلى الله عليه وسلم. Зина деш вола воккха саг. Зина хьарам долга массанена ма хой, малагӀчо дой. БӀеха хӀама да из, ийрча хӀама да из, къа да из, доккха къа да из. Но ха яхача саго, уже дукха хӀама бӀаргадайнача саго, уже къематдийнахьа уйла е хьакъ долча саго, тхьовра хинна низ, тхьовра хинна зӀамсаг волча хана хинна уйла дӀаяьнна уже кхыча боарама тӀа ваьнна волча саго из зина дар, юха ца озалуш. Цу бӀехача хӀамах юха ца кхеташ, цо зина дар, из уже, из бӀехалца санна чуйоссар да из, йоах, уже бӀеха хӀама дӀаийнадац цох. ХӀана аьлча воккха хилча из кхийта веце, ха хилча из дӀакхийта веце. Из воккха хинначул тӀехьагӀа цу хӀамах, цу бӀехача хӀамах из юха ца кхете, цу зӀамсагал мо да цун гӀулакх, хӀана аьлча из бӀеха хӀама уже дӀаийнадац цох. Цудухьа иззал къа да цун, цо шийна хьатӀаийцар. ملك كذاب, харцлуш вола паччахь. Паччахь дукха доал кара долаш вола саг ма вий из. Ший хьаштар хьаде йиш йолаш вола саг ма вий из. Шийна лайнар чакхдоаккхаш саг ма вий из. Дукха бокъо я цун. Цун харцле цхьаккха хьашт долаш вац из. Сенна лургва из харц, цун мел да, шийна мел да, ший дезар цун хьадолаш хилча. Иштта долашехь, из харцо хьатӀаийца, из харцлуш вале, значит, чура из харцо чу а еса, чура уже талха саг ва из. Цхьаккха харцле хьашт доацашехь из харцлуш вале, чура талха саг ва из. Харцлер иштта ма дий хьарам мича хана. Ну, цу моча саго, из харцле хьашт доацача саго из харцо йийцача уже кхы во хилар хьахетар да. Иштта ва мустакбир, къе волаш, кураваьнна волаш вола саг. Къе куравала цхьаккха хьакъ долаш саг вац из. Рузкъа дац цунга, е хьаваьнна моттиг хилац цун, е хьабувца дай болаш хилац, хӀаьта а из кураваьлча, значит, чура талха саг ва из. Цхьаккха аргӀа йоацаш кураваьнна волаш вола саг ва из, уже мохачарех, наха юкъе мох болчарех ва из, من شر الناس лоархӀаш ва из. Иштта ийрча куцаш долаш, иштта ийрча бекхам болаш, из курал, из Ӏуджб со аьнна хеташ дола хӀама хилча, цу курала, цу Ӏуджбана последствеш я-кх цун во. МалагӀа последствеш я цун? Эггара хьалхара последстви я, лакха волча Дала кӀалвут из во саг. Дала котам ца воаккхаш вут из, гӀо де дезача метте. Хьажал, Дала йоах Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين, йоах Дала. Цу Дала дукхача метте котдаьхадар шо, йоах Дала, бусалба нахага, иман диллача нахага. Бадрехь Дала котбаьхаб уж, цар иман чӀоагӀа долча хана, пайхамарца уж нийсбенна дӀабахача хана, صلى الله عليه وسلم. Цар хӀама, шоай иман тоадаьча хана Дала гӀо даьд царна. Цул тӀехьа гӀо даьд царна. Цу Мадинатера жугташта тӀехьа гӀо даьд царна Дала. Бакъда, ويوم حنين, Хьунайн яхача метте, цу Макка, ТӀоифа юкъе бархӀлагӀча шера хинна гӀазот да из, Макка хьаяьккхачул тӀехьагӀа хинна гӀазот да из. Бусалба нах дукха хиннаб цу хана. Кераста нах дукха кӀезига хиннаб цу хана. Бусалба нах 12 эзар саг хиннав йоах, кераста нах цу хана царна духьал эттараш 4 эзар саг мара хиннавац йоах. Цу хана цхьаболча бусалба наха курал чуессай. Тхо дукха да, тхо чӀоагӀа да хӀанз. АллахӀацара кӀезига уйла хийраяьккхай цар. Тахан вай кӀезига хиларах, لن نغلب اليوم من قلة, тахан вай кӀезига хиларах-м эшаргдац хьона вай, аьннад цар. Ма дукха да-кх вай тахан. Цудухьа Дала цу дешага, шоаш аьннача дешага Дала дӀабахкаб уж. Цу дешах тийша Дала битаб уж. 12 эзар, бусалба болаш бола 12 эзар волаш вола саг кераста наха духьал эттача, цу кераста наха цӀераш шоай эшабаьб. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, пайхамара гонахьа цхьа кӀезига нах мара ца совцаш, юхе баса дӀа-хьа байдаб уж. Кхерам чубесса. Иззал болаш бола нах. Цудухьа йоах царга Дала: فلم تغن عنكم شيئا, шо дукха хиларо шоана кхоачам мича бир шоана, йоах. МалагӀа пайда бир шоана шо дукха хиларо? Шо дукха хиларах оаш уйла соцаяьхай из. وضاقت عليكم الأرض بما رحبت, иззал шера долаш дола, паргӀата долаш дола лаьтта готтаденнадар шоана, йоах, кхераденна. Шо дӀа-хьа дайта, шо долхача хана, иштта кхачар кхераш, лаьтта готтаденнадар шоана, йоах Дала. ثم وليتم مدبرين, дӀа а дийрза, кхераденна, дӀа а дийрза, дӀадахар шо, йоах. Из да, из Ӏуджб кӀезига юкъе яьлча хулаш дар, хазимат, эшар, кӀалбисар бусалба нах. ДӀахо цун Ӏавакъибах, цун последствиях да Даьла эгӀазло хьатӀехьаш да из. Даьла, АллахӀ хьона раьза ца хилар, Даьла эгӀазло хьатӀехьаш да из, из Ӏуджб, из курал хьона чуйоссар хьа дега чу. Дала йоах Къуръан чу: «ولا تصعر خدك للناس». Наха дӀа ма верзалахь. Цхьа ца ваша иштта басилг дӀаерзе, корта дӀаберзабе, дӀа ма вола нахах. «ولا تمش في الأرض مرحا», геттара гӀадвахе, раьза волаш, хьайна раьза волаш, геттара гӀадвахе, ма вола дӀаводаш. Бурал. Кур ма хилийталахь хьай бурал дӀавахар. «إن الله لا يحب كل مختال فخور». АллахӀ безаш вац хьона кура болаш, нахал тӀехьа, нахал лакха болаш бола нах. Безаш вац хьона из. Курал езац хьона АллахӀа. Иштта ма хилалахь хьо. Пайхамара аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما من رجل يتعاظم في نفسه ويختال في مشيته». Цхьа саг вац, цхьа къонах вац, геттара шийх цхьа хӀама хеташ, геттара ший уйла лакхъяьнна волаш вола саг. Ший буралгахь геттара кура ваьнна, сонта ваьнна, геттара волалуш вола саг. Геттара дегӀ сотташ бурал деш вола саг. Из иштта хургвац из, «إلا لقي الله تعالى وهو عليه غضبان». Из Далла духьал кхетача хана, из АллахӀ цунна эгӀазваха волаш мара. АллахӀ эгӀазвахаргва цунна. Кхы доккхагӀа зе фу хургда, кхы доккхагӀа, кхы боккхагӀа бекхам мишта хургба. Уйла лакхъяьнна, ший бурал кура долаш лелаш вола саг АллахӀа духьал кхетача хана АллахӀ цунна эгӀазваха хиларал. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: «يحشر المتكبرون يوم القيامة أمثال الذر في صور الرجال». Къематдийнахьа уж кура нах, уж курал йолаш бола нах, къематдийнахьа Дала лохкаргба уж йоах. Уж мел зӀамига хургбелча, да, кегий зунгатий мо зӀамига болаш хургба уж йоах. Дала ӀозӀамигабергба уж, ала эсала боахаргба уж. Дала ӀотоӀабергба уж. Кегий зунгатий мо хургба уж йоах, но сурташ, къонахий сурташ хургда цар йоах. Шоай долаш дола, Дала царна лаьрхӀа долаш сурташ хургда царна, дӀатӀахьажа. Но кегий хургба уж, ӀозӀамигабаь хургба уж. «يغشاهم الذل من كل مكان», массайолча оагӀорахьара уж кӀалбитар, уж эсала бахар, уж сийсаз бахар, массайолча оагӀорахьара хьадоагӀаргда царна. ХӀана аьлча, иззал кегий болаш бола нах, воагӀача, водача, когаш Ӏобеттача, когаш кӀалухаш, Дала сийсаз боахаргба уж. Дала иштта бекхам бергба царна, из курал бахьанца. Къудси долча хьадисагахь Дала йоах яхача Элчано вайга хьадувцаш дола хьадис, صلى الله عليه وسلم: «الكبرياء ردائي والعظمة إزاري», йоах Дала. Курал, курал са барзкъа, са лакхера барзкъа да из, йоах Дала. Возал, чӀоагӀа хилар, веза хилар, из са лохера барзкъа да, йоах. То есть Дала ший, са куцаш да уж, йоах Дала. Веза хилар, кура хилар, сона са хӀама да из, йоах. «فمن نازعني واحدا منهما قذفته في النار». Цу шин хӀамах цхьаннегахьа соца къовсавенна волаш вола саг, из курал шийна хьатӀаийца, е из чӀоагӀа ва со аьнна, уйла лакхъяьнна, чӀоагӀа хилар шийна хьатӀаийца, цу шин хӀамах цхьан хӀамангахьа кхы меттел соца къовсавенна волаш вола саг, аз жожагӀате чукхоссаргва из, йоах. АллахӀа хьакъ да из кура валар. АллахӀ мара вац из леладе йиш яр. Цун асарех да наха из гоама валар. Веза-м везац кура ваьнна саг, кура волаш вола саг наха везац. ХӀана аьлча Далла из ца везача, Дала из ца везар наха юкъе доаржаду из. Из бекхам ба цун. Саго хьаеш йола Ӏамал йохаеш да из курал. Цо, цун Ӏавакъибах, цун последствиях, цо хьахулаш долча зенах да саго хьаеш йола Ӏамал цу курало йохаяр, из Ӏамал цо яьяр. Имам Нававийчо йоах, رحمه الله: «اعلم أن الإخلاص قد يعرض له آفة العجب». Хьона хала, йоах, ихлас, Даьла духьа цӀена уйла йолаш, Даьла духьа цӀена ният долаш саг дӀаэттача, ну, из иштта дӀаэтта вале а, хӀаьта а цхьа афат, цхьа лазар хьадда, тарлу хьона цунна, йоах, из Ӏамал йохаеш, цун ният дохадеш. МалагӀа да из? آفة العجب, курал, из уйла лакхъялар, со аьнна хеташ дола из хӀама цунна чудоссе, всё уже, ихлас дӀадаьлар. فمن أعجب بعمله حبط عمله, йоах цо тӀаккха. Из ше хьаяьча Ӏамалца кураваьнна волаш вола саг хӀанз, доккха хӀама да-кх аьнна цунна хетадалар, аз даьр аьнна цун уйла чуйосар, цун Ӏамал йохаеш да из, йоах. Иззал зенаш долаш, иззал бекхамаш, иззал последствеш йолаш во хӀама да из. Цудухьа саг массахана ший дег хьажа везаш, ший дег ладувгӀа дезаш, Даьлага хьоасавала везаш. Мишта лоралургда вай цох? Вай лоралургда вай Даьлага товжарца, вай АллахӀага кхайкарца, вай АллахӀагара дехарца, массахана Даьлаца вай бувзам лоаттабарца. ТӀаккха лоралургда вай цу хӀамах. ДукхагӀа Далла мутӀахьа хиларца, дукхагӀа Даьла хьехаварца, дукхагӀа лархӀа везача тайпара АллахӀ лархӀарца, вай кара хӀама доацилга, вай ийша долга, вай низ боацилга, вай цхьаккха хӀамаш йоацилга вай кхетадарца. АллахӀах тийша долга, АллахӀ ца хилча вай цхьаккха хӀама доацилга вай кхетадарца, из, цунца якъин хиларца, из дог, цу хӀаманца вай дог тешарца, дукхагӀа Даьлага товжарца, дукхагӀа Даьлага хьоасадаларца, дӀаэшаде йиш я, дӀадохаде йиш я из Ӏуджб, из дӀадаккха йиш я из, иншааллахӀ. Цу хӀаманца къахьега деза, цу хӀаманца сутара хила веза, из хӀама дагадала деза. ХӀана мискъал зарратал куралла хӀама долаш вола саг ялсмале гӀоргвац яхаш дола хӀама, Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхераме хӀама да из. Массахана сага дагадала дезаш, саг лоравала везаш хӀама да из. Веза хинна волча АллахӀа вай иманаш тоадолда, вай дегаш тоадолда, вай дегаш цӀена долда, вай дегаш нийса долда. АллахӀа ший раьза волча хӀаман тӀа нийса долда вай, Дала товфикъ лолда вайна дикача хӀаман тӀа. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.